Sonbahar günüydü. Kışa rama kala. Sararmış yapraklar omuzlarımdaki yükü dökerken gece yağan yağmur damlaları. Yatak odasının penceresine çıldırmışçasına vuruyor. Camları parçalayacak gibi yağıyordu. Bir anda seni düşündüm. Bir elimde içime çeken sigaram, sana olan sevgimin, hasretimin her geçen gün sıcaklığını hissettim. Aslında özlemim sadece sıcaklığında değildi. Aynı zamanda ruhumdaki hislerim, bedenimdeki yaşantım, sana olan özlemim. Aklımdaki bir gün gelmende anlamlı olduğu içindi. Fark etmiştim. Mavi denizler, gökyüzü şahit olsun. Mahallendeki kaysız bahçeleri, sokak lambaları, papatyalar, nevgisler, kaldırım taşları, çatıları uçuran fırtınalar, dolular, yağmurlar, çakan şimşekler, şahit olsun. Bu sürgün bana yazıldı, her yoldaş gibi. Her sürgün bir ayrılık, her ayrılık bir ölümdür aslında. Ne sen bana gelebildin, ne de ben sana. Ayrı ülkelerde, ayrı şehirlerdeydik. Aynı oksijeni nefesledik. Aynı gökyüzünde, aynı yıldızları seyrettik beraber. Güneşin doğuşuna kadar uyuyamadık. Yıldızları seyrettik de, bir çıkmaz sokakta bile karşılaşamadık. Sen bana hüzün kokan şarkıları dinlettin, ben duygu dolu şiirler yazdım sana. Kara gözlüm, ne acı, ne acı değil mi? Yaşayamadığımız aşkın girdabında kaybolduk. Sen bana sitem ettin, ben ise sessiz çığlıklar attım her gece. Kimseler duymadı, sen duymadın. Ah yar, evin hanım, çavreş hanım. Öyle yüreği yaralı, öyle yarım, bir de bahtı karalı. Bırak öyle bilsinler, sen de öyle bil. Bırak öyle bilsinler. Her sürgün bir ayrılık, her ayrılık aslında bir ölümdür.